El amor de papá es distinto, porque él aprendió a amar en silencio. Mientras otros te llenaban de abrazos, él te construía un refugio con sus manos cansadas. Papá es ese hombre que usó los mismos zapatos por años, solo para verte estrenar los tuyos con una sonrisa. Nunca necesitó decirte te amo con palabras. Te lo gritó con cada madrugada, con cada dolor de espalda y con las lágrimas que se tragó para hacerse el fuerte. Si hoy no te rindes, es porque él te enseñó a luchar.